Yeah. Welcome to Lesotho Hub. Today re tseko. Check amara motse. Motse ona hlile mona gona wa tseko. Magala yana kenang motse yena. A se motse mo. Le wana o dimo ke wana wa hakonki mo re reng ke di video ni ne relate hona teng. Ebe motse ona kwa no faliswa wa tseko. Mona mo re mona e tla be slikihlike. E tla be slikihlike sa le tamana la pudia. Le tamo ke lena. Le kwetso mane thawre mane ma ke le bota. Metsi ke ana tla la le mona ho di monyana ho mane ha o ka hlome. Ke nkena o to sala le slikihlike. Mona ke crusher plant. Mara ke tsilantsho crusher plant. E re weng hampe bana mona asilantsho. Mona ke tseko e tla be ke tseko crusher plant. Tala ke crusher plant ke ne se bakeng sa tseko. Ke yona e fang mana ba pudi hadi o tshikwa le jo mona wa qhumiso le asilwa le nkueliswe ka mane le sebetse kgaonya le botalta. Bo masimo ana e ga shebileng a tlo batla sa metsi ana nang a tla batla sa metsi lona go disena sa tseko se tla batla sa metsi. Mane ke mo tshikwang kwari hape le teng ke main kwari le tla hopola ho no sena tene le thaba fela mo wa bona o fatu e solo kae ke mo tshikwang kwari ena ntse etsa rock filian ya tamana la pudia. Ha esa le popa mo ne se le se ba kgaladi e se le se ba kgaladi mo no ka ena e mathanga tlase ka mona ke no ka ena seng mona mo ntse re mentse lona mane ntse le lona mathutana yani tlo sala ile slikihlike sa le tamone la pudia e le go mona mo ka tsamaya nna go etlang ha metsi a sa tletse re tla se re fihla mona go re fihle mona le se re fihla ka se ke tswana kapo bana ke halala kampo ka nna metla bele sikepe tlamene tla bele cruise ship mpa ya tla sa ha le o fihla mona ntle le hore re tshele metsi ha le tamo le tletse crusher plant ke na ka tlase ka mona le tamo ke lane main kwa re ku tse go intse le na ka magaba tla ka hlaka pe mona re tlo hlella le ke mo ga la ka video e ga 2019 re le hona teng jale e se le ka mara dipheto tse ngata hana tje nke re tlo bona na ho se ho le jwa mona ntse re tsamaya tsatsi lena la tseko mona mane mo re itseng e tla ba slikihlike sa le tamala pudia jale na go fiting hana re bua ho ntse fela diversion tunnel re hlahetse ka tlase ka mona ntse re bua ka yona tse ngata tsena tse ding ne di suka di etswa re ntse re nna re bua ka hore nana diphoofolo tse ka mona dinonyana tse ka mona di tlamelwang ke medumo marata ding le qetellong ha metsi a tlala hana dina ke nako eo hlile taba tseno se ntse di etsahala kameo e ne re bua ka yona e se ntse e etsahala tse di le se di etsetse nahana fela hana tjena bose bane ba kgaladi ma wa bona ho no le jwang le hana tje ha o se ho le tje zo kana hana migration o bileng teng wa diphoofolo tswana diphoofolo tse di la mosebong e hle ke ntho tse ngata ho ke lena hele tamala la pudia ho ntso ha wa ke selemo sa 2026 kgwedi ya bone ho ntso tswela pele nako e fitileng ha ne re le mo ne re shebile diversion tunnel ya lenye e ne le yona fela e ntswe vale hana tjena ha o ka ithuta sebaka se e ka re mane ke le botala tama ma wa bona ka re ho entswe keno
tjhe ha o bona le sekontiri fela utlwa ke ha se concrete bona le ke mobu e le hore ha le soka le etswa ke ho itswe ke concrete faced dam e le hore ha le soka le etswa concrete deposit ke tseno tsa mobu ha o sheba traka tsena tse se ka traka ke ene nyolwang ke o mobu ona o tswang ka mona ka pop tse kong ndo crusher planting ene e re boneng ka mona vale ha o sheba mane ha building ke quarrying mana ya traka tseno tse di tsamaya di letse malwe ke tsane di potela kwana le mane hona le nthonyana ke yane mane jagatetswe mono ine ntse le siko go wa go hopola na mo no le bang ine le sebaka fela se plain fe jale se le na go itelele nyana ga o ina e kadile go se etsa tsentse tse ngata di kompone ke tseno mono di mo se le tswang di silo ke tsane tsa di ke di batch plant mane mona se gila ka fitla le mona le teng mona ke LHDA le mo consultant mo ebe mane ke di office tsa sane motsono wa masakonkono mono ntse le teng matantse ba dula pele mane ke ane ngwe hlamana mane apa ke hotel ya LHDA ke yona tla bana hotel ya morero but go tshebetse se le golo a gono jalo ka nagana na no ka ne ke ane sa le geloswa ke nako ene ge le mona e ne se ka e geloso go lo itse mo ditsamang cover dem ke eno mono e thibile gore metsi a se ka fetela tlase a ntse tswa tshebetso yang e le metsi ano ka se nkuana je le a khubedu ka o tshwana a tla a fitla a kopana ka mateno ka mona a theosa a kena divergent tunnel mono a lo hlaka tlase ka ma tla opela ona le video e nkile re bontsha ka tlase ka ma vale ana le tamo le tswa keng ke o itse ke main dam e leng mona ke settle dam e ka nqena ho teng e ka nqena e le hore a ke main dam e thibile magalwa settle dam e tla thiba le galo leno ke eno mono mo e hlaileng e tla thiba le galo leno hore metsi a tla ka mona se ka tswa ka nqena spillway se tla ba di kae ka dipakeng mona ebe re ba le intake tower e tla ba kae kae jwale ke nna ntse ke la ile kgothaletsa go tšhakela setekisi sa mogotlong le ke le tlo thoga le bona dibaka nka lefa botho e nana tjena ga tlatla ge ema mona re ka emela le tlasmane ntse ke tlo fihla tlasmane re ka emela tlasmane ga sheba ga ithuta batho ba entseng bo civil engineering batho ba tsebang ka bo matamo ba ka tla ba sheba la bala ntho tsa LHDA ha ka tla tlo sheba jwale ha o ntso thwe letamo lena ke Rockfield concrete face dam we've settled them ga bona hela ke ntho tse jwang no ka se nkukane e hlale mona ke ebe ya khubedu ke ena e hlale ka nqela tshebetso e kgolo di bele ke tseno mono ke re bona re tla bona wa bona ho busy go e ka magwana a tsa batho go species tsena sa rona se a senya lo go bona ha o tshwadwe nature kana e natural environment e tshintshwe e le ke magata fela ke magwana fela dikoloi tse di nyolosa ditheosa o so kana ha dikoloi di le tjena na batho ba kae ke na ga o ina le tamo jale gona ke metse fela le fela tamo lena ka tsebe go totola ka mona ka tsebe wa ditlhapi le bohatla di botle bo matlafale a go le streking tsena sa mokotlong na go ne fitla tla le kgotsofela re mone tsatsing ona lena ke go thakgolwa go bulwa borobano a seng kuka molao ke nete koloi ne sentse di tsamaya bola ba kwala kapa ke o tloa maobane go tla tsatsing gore fela bo tlo bulwa ka molao
le bona ko ke se ya mahale se tshabeyang mono ebile bona se ntse bo qala ka historinyana e bodutunyana hobane tsa hopola hore ba bang ha ga bona mo Africa FM ene Africa di high Africa di possible line hantle di radio station o etsa langa tsona hona le ngotho le kope ai ke so bone ndetse ai kona ihlentse ka hloka di radio station tse phelang hantle ka gana ha ena so tse ka fang information e senang ho sekama ho kalo kore hana tjena o se ha mamela radio station nngwe metsang sa le kope bana o go se ga mamela fela wa bona ga sana radio station tse ka di mamelang Mafuka ene be ile mona hore hola etsala kotsi mono ya hore ebe koloi e chaisa pere ebile e kgaola hloho hona hodima bo go bona wa senqubong wa tsa le kope se le kope ko se ke le kope Mafuka ke ne se phatladitse mo hore he maranganga a bona Facebook hore ya bo go bona ebile go go bitso hlo ya pere ke ga tshebana yesa le ba sena sa se bono moya ai khona man sena lo ke se mphoqe tjena sena lo se mphoqe ke se tsepile wa so ke yana tabena halde a ke khubu ya Lesotho ha bo ko re bokelle ntse ntse di etsahala ke nakong ya rona ba gella batho ba tlang ba batjha ba banyane le ba gella gona ile boikgopotso ha ntho se di etsa se di fitile ntho tse ka ntsena re tlo ba le tamo le leng la makgaleng mafiteng ma gore ha re ntse re nka content e tjena re bua diqholotso tse ntse di ba teng le go fela na le tamo le qala ba le felela jwang e hlile ke ntho bohlokwa gore setjhaba se tsebe gore se etse meralo e nepaetseng hana tjena mohlala batho makgaleng se ntse ba tla tsame go tseba gore pele le tamo le ba teng ho tla etsa boithuto ba sebaka batho ba tla falliswa ba tla patalwa ba tla sukudiswa patalwa LSA le me consultant e tla be se tsa le yona le me contractor ba tla ba sukudisa setjhaba se tloka se tsebe tokelo tsa bona gore ke ntse le pheta ke tena ke tshwetsa mane ke ithuti gona re ba tlile re dia ho ithuta mane ho ja ga tseba na ka tse ho etsa tsebang ka nako re ka ga lwantsha ntse ding sa le ka nako re le batho ba angweng ke morero ona ka kotulo empa jwale ho se tsebe ke ana ke le fula go e tle ho se tsebe ke ntho mpe haholo bane ha o sena tsebo o hloka ha o be le mahlale a ho lwantsha ntho tse o diana le tsona fela makgaleng ka mane ka mafite makata ana a tlamere a nke ka go lwa tsebe tokelo tsa ona ha o ya o shebana le bua le morero ona wa LSD wa bokeletsa metsi ka gana ena Lesotho a se ke ha dikela ditokelo tsa bona mo a ntse re tla tswela pele re sale taba tsena morao re di sale morao fihlela re tamola le phethelwa ke le tamana pudi ha di khomo Lesotho e be ke nye ntse mo tse di khomo